Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat semuanya. Buat yang di Timur Tengah, selamat pagi. Buat yang di Indo, selamat siang. Ketemu lagi dengan channel Mama Selmi. Sekarang saya mau sarapan dulu sebelum kerja, biar kuat. Sekarang saya nanti mau bersih-bersih kulkas karena mau puasa, harus bersih-bersih kulkas apa aja. Orang mau sarapan dulu guys. Barata. Barata kasih Nutella. Kasih cheese. Bismillahirrahmanirrahim.
Buat teman-teman, jangan lupa sarapan dulu sebelum kerja ya. Jangan terlambat sarapan atau makan. Kita kerja di sini harus kuat, harus sehat. Biasanya sarapan Indomie. Sekarang nggak punya Indomie. Nggak punya roti. Sennya mahal, yang 1 per meter itu, 1 meter itu berapa kemarin tuh, pokoknya mahal. Kopi guys, kopi. Sekarang mau bersihin kulkas teman-teman. Banda kakil barata.
Barata. Di sini, guys. Ini harus dikeluarin dulu nasi. Kepala kambing, ayam, daging kambing, ikan, apa ini? Falafel habis. Sapi. Kambing. Nasi buat ayam. Daging kering. Hah? Anak ini. Dah kamu sudah. Teman-teman yang kerja di Abu Dhabi suka bikin ginian enggak? Ini daging kambing dipotong kecil-kecil, dikasih kunyit, pil aswad, garam yang banyak, langsung direndam 2 jam,
langsung dijemur kering gini. Kalau mau masak tinggal ngambil, direndam dulu, bikin makbus, enak rasanya. Ayam, daging sapi, leher ayam, kambing, ini aja. Kepala kambing guys, ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ih, pulang aja. Oh, banyak banget. Ini daging sapi tahun kemarin. Ini kepala semua.
nggak dibersihin. Nanti bulan puasa nggak sempet kalau nggak dibersihin sekarang. Kalau musim panas mau mandi karena nggak ada air dingin suka dikasih es guys, saking panasnya air.
kurang tinggi, harus pakai kursi guys.
Capek guys. Tuh, dapat segini. Pisumay cadar mamahati 13 kalata. Sabihin sawi. Mana mamahati kalata ko. Bagi talata. Ada ish. Mungkin enak. Ada lagi. Badan Ramadan mai ke. Ada? Iya. Ini warsi. Ada tahat. Ada dia. Oh, talata. Why the lack? Ada laham bagara berarti. Terus lah, mana bisa dilakukan? Ada pak, ada jadi ada nak. Ada ras, masih kan warti. Jadi hati aku Yusuf, mungkin yakin. Terus Yusuf mah mapi sawi gara bikin. Tapi mana nak sama bisa dia. Laham. Mana belakang? Why do ras? Why? Why bukan jelas? asrah apa? Bad ini pi bad.
iya. Hayong asis teh kedah capek. Cangkel atuh ah. Cangkel aduh teman-teman cangkel. Besok satu lagi, besok yang isinya kurma. Besok aja. Sekarang udah satu aja. Harus dimatiin dulu, Bad. Satu lagi, dua lagi. Buat besok. Ini yang isinya kurma. Yang itu satu lagi isi kurma. Ini mah cuma daging-daging doang. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share ya teman-teman. Free loh, nggak bayar. Makasih buat semuanya yang udah subscribe. Komen ya biar saya bikin bikin kontennya, bikin videonya semangat. Makasih, hatur nuhun.